football Titi par jasari samthum pakhatna ngai thavele don ta ila Asia ram langsar jingami China a an football league sangber Chinese Super League ka hian team som paruk anin elmeka anni hian season thar an latan lodewa tuna hian season chol an mangmek March tha atangin season thar an tran don chowa November tha a moran bokang Chinese Super League noya hian Chinese League 1 te po aoma hengin elna pahni khel tura tanga team engi mozat hi shrem anni tuna season thar latan lode uma sela Chinese football tan mol phawna lian taka thlenga chu team pakwa lain point pai saksa chungin season thar bul an tran tur hi ania team som pathum lai sum choi tir anom bok thunei tu sanglamina an chui chian nuin match fixing te gambling lam le corruption kai hnoi thil danga club engi mozat anin nam hnoi ti an mu chuaka chuta chuan Chinese League sangbera season masa aranar sap Shanghai Shenhua te po hi telvein Chinese club langsar tak mai Tianjin Tigers po antela anni pahni phei hi chu point som pai saksa chungin season thar bultan turan niya season thara -10 point atangin bul antran angai don tina ani club an shremjinga pali hi Chinese Super League atanga relegate to Chinese League 1 khel turte anni bok Chinese club som pathum te meu sum choi tira shrem anniya chung club te chuan pound sing ni sang khata tanga pound nuai khat le sangli lai an choi hlomani thunei tu sanglam thu chua chuan heng an shrem tak te an shremna chan chu dan an bo chet wang ani thu le football then thiang limna in elna fair taka an kalpui zel theina tur ani thu an tarlang China a hian kumsani somni pali September thla khan official le player an vain mi somli pathum te meu dam chunga tan an lo shrem to bokani kha Everton player thin li ti phei chu zel bang te po azut pha a match fixing le football ti borbana konga ai nam hnoi ngei ti ama ngein apom hnuin adam chunga tan football kai noya in mang theilo turin an shrem mak bokani China hian khovet masona lama na sataka thanga ma ason mek lain football bi ka hian thil danga an thanchak angin an thangchak lei theilowa corruption te thil fel lo sang hian achia na save le Africa khomol puya in elna sangber Afcon khelzota ka final match boruak tang taka thil thlengina akai noi thila khan malak zelania heta hian champion team Senegal kai shwetu pape thio po shremjinga atel pape thio hian anaute chuak turina huya in khelzo ma in khelmual chhuasan vek turin atia kha ache dan enton tlak lo awang khan shrem niin match nga chung team kai shwai theilo turin an shrem hei baka hian dollar nuai khat choi turin an shrem tel boka he thu bua saila hian dollar nuai khat hi India poisa chuan cheng nuai somkwa pakhat singriat sangkwa le zanga ania asum choi hi atam tham hle match nga chung team kai shwai theilo tura an shrem na bi khi Afcon qualifier ratana nia chuwangin FIFA World Cup lam chu ahom tel don lawani Afcon kumsani somni pasaria khelle tur khelphak tur zonna qualifier ra ero Senegalin match ruk an khel tura match nga a team kai shwai tu tel lovin Senegal hian match an khel atul don ta thung Senegal player element India le sar te po match ni khel theilo turin an shrema match referee laka anin sum zo lona an lan tir na sadawanga shrem anni Senegal Football Federation po dollar nuai ruk sing khat sanga lai choi tura ti niin India poisa chuan cheng nuai zanga samruk panga sing khat sang sari le zaria somni pathum te meu atlinga sum an choi hi atam tham hle Senegal lam chau hian shrem an tok lova finala an hne tak Morocco player poimo Ismail Saibari hi match thum chung in khel theilo tura shrem niin dollar nuai khat an choi tir ve boka Senegal coach Pape Thionen an sum choi ain zat Morocco defender poimo Ashraf Hakimi po match ni khel theilo turin an shrema thlasom pahni chunga match khat dang khel theilo turin an shrem tel bok Afcon final match a khan Senegal lam chua tau du awangin minisom pasari lai hun an la heka ma se Sadio Mane zara tak khelchun zom lein Senegal hi an champion ta kha ania kha thil thleng kha chu football khovela soirik fau ni reng to tur jingami ani hial ome final match kentel boruwa ka tanga shremtok anomba ka hian Afcon khelzota ka vek khan Algeria in CAF dan an bo cheda wangin dollar nuai khat an choi boka Algeria hi player te thunun zawlo nungchang moilo lan tir an ni tin thunei tu lamin sum an choi tir hei baka hian Algeria goalkeeper Lucas Zidane hi match ni chunga tan an shrem boka
an right back Rafik Belgali pheichu match li chunga tan an hrema thlasawm pahnih chu ngeya match ni in khel theilo tura hrem atok tel anni po hi match referee laka anlung oilo na anlan tirna satlutuk anin sum zolo tur tu te anni Arsenal rol thar duom tak Max Dowman hin kumsom pangale ni zanhi somthum palia upaniin Arsenal senior team tan Premier League a in lan dai towa chuwang chuan Arsenal tan Premier League a in lan theino pangber dot tu record te po asiama Premier League chau po ni lovin ani hi Arsenal senior team ta na in lan theino pangber dot tu ania anau pangber chu ithan wanari kha ani tuna chuan Dowman hian kumsom paruk apum ve towa professional contract ero ala ziak theilova ziak thei tura akumin atlin vele aziak ngei tura ngai ani tuna ri chuan Arsenal hian unroll thar duom hi scholarship contract zia puin an thlung het taria scholarship contract hi lasha chiang lote po om thei ania chuwangin soifia talokila scholarship contract kan ti hi football a hian kumni chunga tan an kalpui tlang puya engemaw bi ka chuan a reizong hi an siam rem thobok he scholarship contract hi academy player kumsom paruk atanga sompariat te hna an petlang puya a kentel ham thatna hi a thahle football a ma an son zel theina tura full time football development anti akeng tela football a anin zirzel na sen sole tuleng kim a cover sak vek don ti na ani chuba ka chuan an zirna academic line lama po a fullin an mamo a cover vek don bok professional contract an nei ngei theina tura kong masati in soi thin ania football a an lo hlotling zo talawani poin lekha thiamna lama helama zirna lama hian zik luak tal ro se ti hi antin zone lian takani football le lekha zir thataka kalkop puina ani berchu football a big hian daily session le youth leagues te academy lama an zirna pia lam engi mochen a huam tel an sen sole mamo tum sakvek anni mai ba ka hian lo an nei tel thina 13 pound zali somriat atanga zanga somni te an hlo thina chu an mani ina mamo an leina sen saudang club lamin direka an tumsak angchi ni lo an veiwana a an sen sau angchi te ani berang chu tiang cover na tura an pek ani bera lo ti in an soi mai thin chu tiang ang ham thatna scholarship contract an ti chu Arsenal hian an roll thar duam tak Max Dowman hi an zia puya abikin enkol na thale zual an pedon ta ani Germany League Sangber Bundesliga a hian Hurricane Ireland nuin English striker El Phak reng anom lova chu statistic hian atifia le Germany Football League Sangber Bundesliga a Hurricane Ireland nu hian Hurricane hian hein elna hian match somriat pahni a khela goal somriat pathum khungin minute somriat pakhat danzela goal khung ang ani a match khelzat aya tam goal a khunga Dorman goal khung khol Serhu Gurasi hian match somsari paruka tangin goal somnga panga akhunga Dennis Undaf Brighton player Thin Khan match somsari pahni atangin goal somthum pariat akhunga goal khung thei zual danga hian Demirovic hian match somsari pasari atangin goal somthum pali akhunga Jonathan Burkhardt hian match somruk atangin goal somthum pali Patrick Schick hian match somruk panga atangin goal somthum pali Lois Openda hian match somruk pakwa atangin goal somthum pathum Andres Kramaric hian match somriat atangin goal somthum pahni Maximilian Bayer hian match somsari pakwa atangin goal somthum team Glendale hian match somruk paruka atangin goal somni pariat akhunga heng ho kan soi thalaka kan hmu te hi Bundesliga a Hurricane Ireland nuwa goal khung tam zualte annia Hurricane hian goal akhung tam fal le goal somnga khung tling player pahni chawan oma Hurricane phei hi chon goal somriat te mep akhung tlinga ama nai ber tu Serhu Gurasi nena anin thlauna hi goal somni le pariat loi atlingani German Top League Bundesliga a hian season khatchunga goal khung tam ber chu Robert Lewandowski kha ania Bayern Munich tana khelain sangni somni pakhat season khan Bundesliga season khata goal somli pakhat te mep akhunga kha record kha Hurricane hian akhum thea ngem ti hi mi puite ngai venron ani tameka Hurricane hian season kal meka match som pakwa atangin goal somni pakhat akhung tling towa league match hi somthum pali khel turani Nizan khan Europa club level in elna UEFA Europa League khelchun zomania Aston Villa le Nottingham Forest ten nena anchanga Aston Villa hian Red Bull Salzburg mikhwalin golthum gol ninan hneya Villa hian gol chuama sathungin mini samthum pathumna RB Salzburg hian konate mangin ma an hruaya mini somli pakwana yo mangin an khung bel lea farsa fa mikhwal team Red Bull Salzburg hian
sin hi fain ma an ruai ma se second half Aston Villa in siam thain goal thumin an chang le ta minute somruk palina Morgan Rogerson an sipur su thenin minute somsari parukna Tyrone Mingsan Aston Villa sipur su zona goal khunga Ming sian kumsan hi somni pathum April thannuwa Aston Villa tana goal khung lena masaber ani heminu minute somriat pasarina hun top don naya kumsom pokomi Jimo Alaba mangin Aston Villa hian goal thum goal nia an chakna goal an khung lea Aston Villa hian phu takin point thum an hlo chuak Nottingham Forest sin Ferencvaros mikhwalin sili finance sopa goal masaber hi Ferencvaros player Odvosan an lama atilu palniin minute som pasarina on goal mangin Nottingham hian ma an ruaya minute somni pakhana an goal khung khol Igor Jesus an khung belin Igor Jesus vekhia minute somnga pangana he mecha a goal ni na le Nottingham goal thumna a khung zuya Igor Jesus hian Nottingham tan a debut season a mang chungin goal som pakhat a khung tling der to ani Nottingham goalie na hi minute som kwana a penalty atanga James McAtean a khung ani Europa League in khelang sardanga Celtic in goalie goal nin FC Utrecht an nea FC Porto in goal thum goal khatin Scottish club Rangers an ne boka French club Lille in sikhat fain Freiburg an nea French club Vec Lyon in goalie goal nin Salonika an ne boka Spanish club Real Betis in goal ni goal khatin Dutch club Feyenoord an nea Italian club Roma in Kualmola Panathinaikos ne Zaulovin goal khat veve khungin anin ne tok German club Stuttgart in goal thum goal nin an mikhwal Young Boys an ne thung ani Europa League B ka direct run of 16 lut te hi Lyon Aston Villa Midtjylland Real Betis Porto Braga Freiburg le Roma te an nia playoff in langkai team som paruk te hi Genk Bologna Stuttgart Ferencvaros Nottingham Forest Victoria Plzen Red Star Belgrade Celta Vigo anni team pariat hi seeded anniya unseeded team pariat te hi PAOK Lille Fenerbahce Panathinaikos Celtics Ludogorets Dynamo Zagreb le Brent te anni zanina in elna then khat khalchun zom tura oma chungzinga chuan dar khat le chanveya La Liga a Espanyol le Alaves anin machonanga dar khat le minisom panga a Serie A matcha Lazio le Genoa in machonin dar khata Bundesliga a Kölnin Wolfsburg an mikhwal don boka Ligue 1 dar khat le minisom panga hian Lensin Le Havre an mikhwal don bok ani transfer kai hnoilam soikai ta ila Crystal Palace on Wolverhampton atangin Norway striker Jorgen Strand Larsen laklu antuma pound maktadwe somnga senanin huam kumsamni pangami mantur chungchanga Palace le Wolverhampton hi athupungin anin rem toa anma bak chu Crystal Palace hian Larsen hi min ania chu baka chuan formala Wolverhampton nen inremna thu thlun ani chu wangin Crystal Palace hian Larsen hi an hnai ta hleya mimal thila contract le abe boma anin rem pui theiani chuan an lalu thei mai tura ngai ani Aston Villa in an player Louis Douglas Luiz an la leta ma se Juventus player hi lonin an ho angeta an leilo awang hian season kalmek mabak omzong hi Villa hian an ho dona season kalmek zo Juventus a hian akir le theidon kumsamni pasari mi Brazilian midfielder an hona hian angeta in le theina turin thu an thung tel thunga hei hi an mangtang kaya ni chuan Villa hian an lei fel lo theidon bokani Villa hin kumsan hi somni pali ni puilai khan Douglas Luiz hi pound maktade somli pani point pathum panga in Juventus nena an thala ma se season liamta khan Juventus tan Serie A match thum chawa khela annuwa Nottingham Forest lonina zoma English football a khele Nottingham hian lona an hona a match chu tiza chu a khel tlingani chuan a ngedin kan layang tiin Juventus nen inremna an neya ma se match khel tlin ngai zat hi Luisian Nottingham a hian a khel tling talawa chu wangin a ngedin anin lei talawa ti chuan tuna a club hlui Aston Villa korbok a vele don ta ani Fulham chan Manchester City atangin Oscar Bob an lalu dona athupungin inremna an nei to London club Fulham hian kumsomni pani mi Norway midfielder hi pound maktadoi somni pasari sengin an leidona an inremna hian sell on clause 20% an da tel Fulham hian an shal le ani chuan an shalna atanga 20% Manchester City hena hian an pek angai don ti na ani London club dang West Ham Point an Brazilian player Lucas Paqueta an chan dona Brazil club Flamengo hena an shal don ti fel ngai ang tepo an ti fel kim thokhata kumsomni parian mi Paqueta hian Flamengo hi azom duwa Flamengo hian West Ham ina an pom theizat pound maktadoi somthum chuang hret an the chuak phal boka chu wangin inremna tluan tling omin
ziaka contract anda thei thuai po abei sei omani West Ham player dang James Ward-Prowse hian loan in Burnley azom thung dona season kalmek mabak omzong hi Burnley tan a khelang free kick specialist kum samthum pakhat mi hian kum sangni somni pathum khan Southampton atangin West Ham hi azoma match somsari pariat a khel to ma se West Ham a poimo na tlahniamin loan in ain puchuak ta a Burnley a player poimo jok ani thei ain be sei West Ham hian Wolverhampton ta na khel thin Adama Traore hi Fulham atangin pawn makte doi ni vel seng thei turin an la lut thunga kum samthum mi hi Wolverhampton a ama kai shwai thin tu Nuno Espirito Santo an West Ham hian akai shwai le don Traore man hi atlom le a pawn makte doi khatania add-ons nen avain pawn makte doi ni atlin thei don chawani Raheem Sterling po Chelsea in an chhuwa zalena ni kha football Titi chunzomna kan ti chhuwa lokara thil thleng ania soikai ta lo loila Sterling hi kum samthum pakhat mi ania Chelsea a hian thlasom pariat dai contract alaneya kar khata pawn nuai thum sing ni sanga laya hlo kum sang ni somni pani khan Manchester City atangin pawn makte doi somli pasari point panga sengin Chelsea hian an leya ma se Blues a be sei a phak lo loan ten achuaka ma se ain vor sang thar thei ta lo zela Chelsea a akir le nu point thlau thak zinga atel zui zel tichuan Chelsea in team kai shwai tura Liam Rosenior an roi nuin anin sing sakna konga pai chua masaka atelta a Chelsea tan tima mun ruak an siam belna tima man tangkai to lo pai chuana ani awangin hetianga chet lak hi atul na lai aom ni poina langa an man du si lo sum tam tak an sen reng na ni boxi kol reng ai chuan chuatir mai hi club tan po afin thak jok na lai a omani English Premier League club Aston Villa chon Besiktas atangin English striker Tammy Abraham an leifela pawn magtadwe som pariat point pahni panga an seng kum samni pariat mi hi kumli le achan vedai contract an zia puya Abraham hian kum sani somni pakhata Italian club Roma apan nuwa English club azom le masak berniin English Premier League a amel kan movele don ani Abraham hi Roma player thina niya ma se Turkish club Besiktas in lonin an hoa Turkish club hian angeta an lei theina mangtangkain pawn magtadwe som pakhat sengin an leya ma se Aston Villa hena hian pawn magtadwe som pariat point pahni panga in an hral le Abraham hian kumsan hi somni pakhat ni puilai khan Chelsea chhuwa sanin Italian club Roma apana Roma in pawn magtadwe somthum pali aleina nan seng tichuan Roma tan a debut season a ache thaleya goal somni pasari teme khungin UEFA Europa Conference League champion no moi an choi zuya Italian Football League sangber Serie A record siamin English player Serie A season khata gol khung tamber record gol som pasari khung chungin a siama annuwa ero bese angin ache thazui lemlo hei baka hian ACL liam te po tuarin thlasom chung te meu in khel theilawa chol tum te po aneya tichuan a liam dam nuwa lonin AC Milan tan te po a khel le man ani Abraham hian Roma tan match za somni a khel mana gol somthum pakua akhung lona a khel thinna Besiktas tan hian match somni pali khel manin gol som pahni akhung bokani Abraham chungchanga hian Turkish club Besiktas hian fin an chua Besiktas hian Roma atangin Abraham hi lonin an hoa lona an hona hian angeta leitheina turin thu an thlungtela ma se Besiktas hian an lei nget du mai lova heti lai hian Villa in Abraham hi laklu an duwa anti tak tak ani ti an hriat nuin Besiktas hian Abraham hi Roma atangin angetin an leita daya pawn magtadwe som pakhat chawan seng Roma tan chiar tam ngaina aom to lova loan transfera anin remna a anda tel ani to awangin pawn magtadwe som pakhat chawin Abraham hi an hral angai pha ani tichuan aleitu Besiktas hian thotan ni khan pawn magtadwe som pakhat chaw sengin an leifela an leituk tholenia Aston Villa nena pawn magtadwe som pariat point pahni panga in an hral leya ti fel ngai angte an ti fel nuwa Aston Villa hian officialin an laluta ani Besiktas hian Abraham chungchanga hian ni ni chung lakin pawn magtadwe sari point pahni panga lion lepa Roma eroin lokna antel tam tur ang antel tam theilo pha ta thung Turkish club Besiktas hian an lokna tur an rel fel ve khop mai kan topic nung beratan transfer thuleng soivele ta ila BBC na akhon khom atarlana Sky Sports Intar langin Chelsea atanga zalen lim kum samthum pakhat mi Raheem Sterling hi UEFA Champions League khel club engemazatin laklu tumin andor mek
team talk in tar langin Tottenham chuan Raheem Sterling hi laklu an hre lova a agent pop bipop to in Thomas Frank hian tlar hmalam ti chakna turin free transfer a laklu thei Raheem Sterling hi a be sei mek ani mail point tar langin Italian club Juventus le Napoli te point Raheem Sterling hi laklu an tum Mirror in tar langin Manchester United chuan Chelsea atangin kumsam ni pathum mi Cole Palmer hi laklu tumna an nei lova tunhaya Cole Palmer hian Chelsea chua san adu ti te Manchester United pan a hrelau ti te thu athang na sa hlea hetiang kara hian Manchester United hian laklu tumna an nei lovani laklu an tumlo chan pakhat nia an tar lan tel chu Manchester United hian Cole Palmer man hi atam don ema wangin pek anin huam lo Spanish chanchin buten tar langin Chelsea chuan Real Madrid atangin English midfielder kumsam ni pahni mi Jude Bellingham hi laklu an tum dona Paul Magtadoi za somni pakwa senin huamin ni pui huna laklu an tum don Fabrizio Romano an tar langin Ajax chuan Ukraine player poimo kumsam ni pakomi tuna Arsenal tana khelmek Arsenal player poimo ni phak talo hi laklu an tum meka Nottingham Forest a ani hian lonina khelmeka Dutch club ro pui hian laklu tumin tran an kho meka ni Sky Germany in tar langin Real Madrid chuan team manager ngedatan an enthak zinga Aston Villa kai hruaitu Unai Emery hi atela chuwangin Spanish manager Emery hi Real Madrid kai hruai theidin muna ading mek ni in alangani Give Me Sport in tar langin Chelsea chuan ren satangin kumsom ni mi French center back thang duang Jeremy Jacket hi laklu antum meka andor mekani Spanish chanchin buten tar langin Real Madrid chuan Manchester United atangin Portuguese fullback Diogo Dalot kumsom ni parukmi hi laklu andua Real Madrid hian tlar hnung lampang hi thuam chak ngai zuala an hriat awangin a thuam chakna turlam an dap mek ole khatichin kha tuntuma football ti kan ngai thak thei chin chu nile photro se